Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG mengeluarkan peringatan dini cuaca untuk periode 12 Januari 2026. Dalam 2 hari tersebut, sejumlah wilayah di Indonesia diperkirakan mengalami hujan dengan intensitas sedang hingga sangat lebat dan angin kencang. BMKG menyatakan peringatan dini ini didasarkan pada akumulasi curah hujan harian tertinggi yang berpotensi terjadi dalam satu provinsi. Meski tidak ada wilayah yang masuk kategori awas atau hujan ekstrim, masyarakat tetap diminta meningkatkan kewaspadaan, khususnya di daerah yang berstatus waspada dan siaga. Pada Senin, 12 Januari 2026, wilayah terdampak hujan diperkirakan masih cukup luas. Wilayah-wilayah yang berstatus waspada hujan sedang hingga lebat mencakup Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Kepulauan Riau, Jambi, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, Banten, Daerah Istimewa Yogyakarta, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Sulawesi Selatan, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Barat, Papua Selatan. Sedangkan wilayah-wilayah yang berstatus siaga, hujan lebat hingga sangat lebat meliputi DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Maluku Utara, Papua Pegunungan. Sama seperti hari sebelumnya, tidak ada wilayah yang masuk kategori awas. Adapun angin kencang berpotensi terjadi di Jawa Tengah, Jawa Timur, Kalimantan Barat, Kepulauan Bangka Belitung, Kepulauan Riau, Maluku, Nusa Tenggara Barat, Papua, Papua Barat, Sulawesi Selatan. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.